Dulu kau berjanji, Om. Rasa sayang, rasa sayang, sayang. 行情，行情無，愛買捉老鼠个食今日啊。這乜老鼠个食得講呢，行情無。行情無麼好啊，各位。Jadi愛買啦，愛買南肚个捉老鼠个食啦。啊，捉了老鼠个，老鼠个煮啊。做金做無啊，吂有hasil啦哈。Jadi sementara自家殺老鼠哦，捉老鼠个食哦，樣啊。無命哦，kawan。Jadi吂曉撿hasil啦。愛燒做，燒做mungkin會曉撿hasil咯呐。Jadi自家這下sementara係咩你咩知，行情無係呀。愛買，愛買老鼠个做一食啊。我愛你，我愛你。無電哦，先用哦，kawan。豬，無理由買豬肉、雞肉，愛買南肚个老鼠个做一食哦。做金無，做金吂有，吂有hasil係啊。自家搣下老鼠肉，愛食都無變哦，kawan。無變哦。這買，這買好用个，無變啊。吂有hasil係啊，係有hasil就有買豬肉食。啊，無hasil，吂有hasil，吂撿hasil啊。買老鼠肉啊，燒啊，無變啊。 Pak, bagus nggak, Pak? Orang hitam ya, Pak? Pak. Bagus, betul-betul. Lihatlah dulu. Bagus kah? Bagus, bagus, bagus. Mandi betul-betul. Jadi, 自家去Undip Mile lokasi轉啊，格格都恁多老鼠啊，老鼠也做一息哦，做老鼠食啊。無命哦！夾頭那，老鼠个頭那。該煮煮rica-rica个，老鼠該煮rica-rica。行情行合，無鐳好換雞粒，雞公雞嫲頭赤滅。讀書人講為了討錢財，麼个聲勢敢做出來？讀書人為了發財，無想也愛兄弟姊妹就係傷害。哦，希望你兜能夠愛曉想開，煩惱毋曉發財，阿儕有食好睡，仲要愛惜也愛。啊，做人毋係恁該，有鐳就講有話，無鐳分人看衰。莫笑啊，行情毋好啊，行情行合啊，行情行合，剁老鼠去了啦，搣老鼠肉啊。講話做你狗開。老鼠乜好食，啊，炸老鼠啊。老鼠又好食。係哇？無變啊，吂有hasil啊。吂有hasil，吂有hasil啊，吂有鐳愛買豬肉啊，愛買男肚愛捉老鼠个事啦。都做啊，一山過山堆，走鉗。有个籽了啦，个籽丟丟忒哦，个籽。好好好，希望你兜能夠愛曉想開，煩惱毋曉發財，阿儕有食好睡，重要愛惜這愛。啊，做人毋係恁該。有鐳就講有話，無鐳分人看衰。講話做你狗屁。頭那割下啦，頭那割下啦，驚埋。你剁頭那个人啊！你敢剁頭那个人啊？無心，無心剁四比兩贏啊！轉到屋下無米煮，鹹菜還有荷蘭薯，有冬瓜有果脯，也有番薯，攏總撈轉共下煮，死都毋會餓肚，做麼生活會恁辛苦？去做金轉來捉老鼠，死都自家毋會餓肚。就無變行情生到，就係還恁苦。老鼠肉也毋怕煮，死到自家毋會餓肚。因為生活就係恁苦。所以一個熱天呢。那你還愛煎呀，來煮那個rica-rica个香啦吼。哈？無落辣，毋使落辣，落咩哦？落黃薑汁哈。喂，喂。黃薑。Daun salam. Aduh, ha, mau jadi koki dulu ni. Iya. Cincang dikit-dikit lah. Oh, dicincang dia itu. Jangan halus, jangan halus. Oh, mau aja. Oh, ju. Santai ya, Bang, ya. Kita mau jadi koki lu. 今晡日生活無麼好，做金手還做到無？做金磚在南肚來做老鼠。做老鼠自家來煮，買到半个老酒來傍。自家就係樣過日。黃薑葉、沙林葉拿來放落去，摘生滴半慢慢來煲佢。死到煮到這老鼠肉毋會臭臊。摘滴半慢葉來。自家煮rica-rica dah, kawan ya. 先煠下佢。自家來先煠下佢。先倒啲咧，用个水。成下𠊎就會笑，成下𠊎就會噭，因為快樂痛苦放落在心肚。𠊎做麼會流淚？𠊎流淚因為麼？因為在𠊎心碎，無人家安慰。𠊎每日食酒醉，𠊎酒醉因為麼？因為一條痛苦放落在心肚。你醉𠊎毋會醉，今晡日仰流淚？啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦。為什麼要流淚？流淚你沒有罪。只是我愛你永不悔。朋友愛聽好好。自家搣下个顏料啊，顏料啊，梅料啊，無？因為在𠊎心碎，無人家安慰。成下𠊎就會笑，成下𠊎就會噭，係因為了做麼𠊎會恁樣噭。這國際international，你們有搞笑無？你看啊。你醉𠊎毋會醉。做麼𠊎會仰流淚？因為在𠊎心碎，無人家安慰。枋薑、班蘭葉、daun salam，放落去。就講豬螺豬肉愛食了，就講豬螺豬肉來食了。想起往擺个頭路，真實係生到恁苦。每朝晨早早䟘起，就在南肚。南肚轉還愛吹石鼓，麼人曉知𠊎个痛苦？該時候生活真正係恁苦。轉到屋下無米煮，鹹菜還有荷蘭薯，有東家有果脯，也有番薯。攏總摎等共下煮，使到自家毋會餓肚，做麼生活會恁苦。啊。去洗金磚還愛捉老鼠，使到家下毋會餓肚。放薑葉，佮班蘭葉，放去共下煲。使到老鼠肉毋會臭臊，因為到生活無麼好。Kana ahe patiku tumpah, tumpah pula ke atas pati. Karena ahe atiku susah, nan nak batelek nan buah ati. Rambune dayang rambune。這个梅料，你食，你有啥食食了啦？這切攏食个東西了啊？這毋係胭脂哇？這你講麼个？這好印來滷蓋。這比馬个頭啦，無恁好食，這个最好食个。啊，這肉樣啦。這來煠。這比該剃頭啦，該剃頭無這恁強。這賣手指哦，啊，這裡人講kelampai著啦。𠊎知佢賣手指。這最好食个，有鐳無賣啊！好啦，這叫musim啊！大大粒大粒啊！啊！煲佢綿綿个先，加个水大灶，洗啊淨，倒來炒。這自家愛清一滴ketumbar，甜薯皮。為了錢，千金去做，該吾命水要穿多。日日做，做賺毋多，領工錢加加買米包。拜六晡夜，朋友佮湊屋下坐，佢就問𠊎你恁久過好無？𠊎講無變，𠊎講無變，領工錢加加買米包。這，該水肚恁強，你水肚也毋強，而且該頭還托恁強。該水肚个啦，係佢本來水浸忒久啦，叫會臭水古鐘个啦。你知臭水古鐘啊？老家，兩問講个吼，臭水古鐘樣个該把水，佢本來水乜壞个樣啊，該肉啊，臭水牯腫啦，包括像臭水牯腫啦。這間還無自家這樣个客家話講來啦，mungkin毋知就到人知無樣啦，臭水牯腫樣啊。係个樹頭下跌下都強，這山豬盡難食，這子啊山豬最難食个。Biasa佢一，到佢一開這子了，佢使打山豬打打就个。因為佢个山豬啊，佢个頭下食這子，佢需要前又頭啦，需要噼里啪啦噼里啪啦。Gule gule adik ah, ka pucuk jambu adik ah. Nganyam sulepe adik ah, ha tangah umah adik ah. Lalama adik ah, nanak batamu adik ah. Amela supe adik ah, matanya dama adik ah. Aduh, 無水。Rangga tukar air ya. Udah, naruh boleh pesan kabar. Pokok uang kau sama 7 juta beres. Ayo. Ayo tidak put, ayo dah kabari motor tadi. Dah kabari motor ayo luri. Tah cari sak. Bang, yang lu apa enggak? Itu main minyak ke black ya, black. Apa main minyak lah, mana? Kalau customer ya, tidak kena lah. Sama, sip. Lanjut. Ada makan 4.000 ya? Masih kurang, tambah. 不如七條啊！啊，Q佢做金。本來啦，本來个gaji七條，一隻禮拜。該个𠊎Q𠊎老婆个，啊，這隻都𠊎老婆還𠊎个啊，康Q啊，該康Q啦，該無𠊎康Q啊，𠊎老婆還𠊎个，佢都喊康Q啊。佢還下還有隻都喊我吊機Q啊，有吊機Q个喎，有康Q啊。𠊎obat佢个本日个啊，仲係个水夠，係个水夠啊，𠊎用這插入了。𠊎用這插入啦，這插入強啦。無穿，無做穿啊！頭先該買該body个螺絲釘哇，熝忒啊，熝忒跌在溝肚去啊，𠊎無尋到。啊，每尋到轉來撿，啊，你少做一做。少做啊，少做就好撿下雪咯。Makanya saya無穿哇，愛買𠊎南肚个對路厝，對路厝个，做路厝个雪咯，愛買。愛買啦，做路厝个雪咯。愛買豬肉都吂有下雪啦。愛買雞，愛買雞買到，買到像个雞堆啊。愛買雞啦，就買个雞堆，就買來食。無本事買一儕，就鐳去買隻雞爪个，隻雞堆啊。你愛買啊，這juga係肉，老鼠肉啊。想到往擺𠊎還翹个之時，分人看像一對時。想來佮人借鐳，借來買米，還無人家借分你。寄來驚自家無本事還佢，因為𠊎阿龍無錢子。想來去巴塱，學擔兩个糯米，還無人家學擔分你。人生係生到翹，就當多苦，真係走無路。人生係生到翹，就當多苦，每日在娘在床臥肚。想來鄉親，戚親戚親來對𠊎走，𠊎當毋係一條狗。為了多錢財，𠊎來佮家庭分開，𠊎个目汁流下所毋開。𠊎看吾細伙噭，𠊎个面翻開，𠊎也毋曉講麼話。薄下日𠊎也會賺有來，𠊎會寄鐳分你恁多摯愛。𠊎來出門去做，𠊎毋會想恁多，𠊎也毋會多煩惱。𠊎來出門去做，因為𠊎番婆細伙。𠊎也一心來做。薄下日𠊎也會有後果，死都毋會分人來看無。Rebus daging kukus nggak pakai jahe ya。無咧，𠊎煠佢个肉麵啊，煠佢綿綿綿啊。Jadi煠佢毋會恁硬啊。煠佢毋會恁硬，都拿炒啊，炒rica-rica，一條2萬5。你樹頂還得落樹啊，樹頂還得落樹啊，通常一條2萬5啊。該一包啊，該一包啊七條。七條kali 2萬5啊。Oh, doleng nona do, kasih sayang nona do, kasih sayang nona do. Oh, doleng nona do, kasih sayang nona do，係啦。該樹頂个落樹啊。啊，這个梅料啊。算袂貴啦，你愛食，你愛食係，你等下廚師，佢毋會垃圾个東西吧？佢食樹枝、食樹皮啊、食樹葉啊。Cuman有兜人恁呢試，佢毋會食啊。阿龍，阿龍係麼東西有沙鰍啊？啊，啥个會食个、曉食个啦，佢就食，再出个蛋蛋腳啊，甲做啊，佢無食个咧。石牯啊，沙、simen啊，佢無食个。Asal含肉去啦，佢還會食。除了狗肉、貓肉都無食呐。狗肉、貓肉都無食。你有貓肉盡好食，tapi𠊎毋敢食。Indahlah sungguh melati, bunga melati. 為什麼？為什麼？愛他不愛我？所以𠊎會恁樣講話，講出根本佮講番話，講出吉利佮講客家話，因為你𠊎樣樣講講話。係因為到你講出一句話，你害𠊎想日想夜。等到今晡日還會無來，你害𠊎不愛對。做麼𠊎會恁樣講話？講出根本佮講番話，講出吉利佮講客家話，因為你𠊎樣樣講講話。我愛你，真的愛想你，在這裡，只是你要等下去。就因為到你講出一句話，你害𠊎想日想夜，等到今晡日還會無來，你害𠊎不愛對。好毋好，好毋好，分𠊎做細姐。還未跳啊，還生啊，還未跳啊，還未跳啊，兩時。𠊎个爺哀對𠊎較好，細細佢惜到大。做麼个佢毋識摎𠊎講過？愛情仰般生到，害𠊎想到，害𠊎煩惱。愛一隻人無結果，係佢有歡喜，乜毋會傷壞吾个心裡。每日不夜，最少三頓。做麼个啊？哦，用來煎哈？哦，好，乖仔，乖仔。你老公有麼个毋曉做分你个？有麼个東西佢做毋得分你个？有麼个東西佢毋曉改革來？有麼个東西佢毋曉改變來？ Pasir di sini, kadang bah, cuci bengkel, cuci bengkel, cuci lumpur bah di luar, banyak pasir, nanti sumbat. 係麼个？係麼个？ Pasir bah. 做麼个？ Cucinya bah coba di luar ku, di WC. Cuci麼个？ Sumbat, di lubang WC kloset tu. 哦，毋會，你放定來。你隻細老妹東西你放定來，細老妹。該水無行。我愛你，真的愛想你，在這裡，只是你要等下去。吂會一滴來煎。就因為到你講出一句話，你害𠊎想日想夜，等到今晡日還會無來，你害𠊎不愛對。恁多个啊？呀。用鹽用味精好啊哈？ Kasihlah bumbu goreng tu. Apa? Ni ah. Tu bumbu racik goreng tinggal kau kasih minyak. Anu je, micin sikit je. Tu kan lengkap bahan apa segala cukup. 你老公又毋曉做，做毋得分你。但佢做毋得分你吧，佢都毋係你老公嘛，佢都毋係阿龍親嘛，係樣講無？Kawan。就佢兩班，就你老公樣形啊。佢無本事改革這大生事啊，佢無本事做得分你啊，該都毋係你老公哦。你老公親像愛曉做得分你哦。該還無公婆啊？係樣講無？Kawan。能夠佢惜你，佢可能佢就曉做分你啊。佢名佢還敢教你哈？係佢惜你个人啊，佢名佢都還敢來教佢當分你啊。能夠佢惜你啊，佢毋會點激你，佢毋會點打你啊，佢毋會點拍殺你，毋會點布置你啊，啊，佢惜你啊哈。佢兩百萬無本事做得分你。係講笑个bumbu啊？哦。有生滴味都好。我愛你真的愛上你，加油！在這裡，這世界要等下去。這煎啊，老鼠肉哎，煎啊，老鼠肉哎，這哪愛煎，這哪愛用个？我放落油，放點油就好啊。Bagaimanapun nasib lako. Nasib mai. Apa mu cu mung-mung ah. Lebih baik mau makan, tinggal panggil oh he. 有影。哎，若龍哥無變無名啊，若龍哥。哦，冤枉啊。也來煮菜啊，也來煮飯啊，哦，煮飯無？啊，還來去做事了啊。Ah, kenapa lambat lampu tu? Nyapu. Ndak berapa pasir, Kak. Rumah orang jorok susah rezeki, ya, tahu nggak? Rumah jorok, rumah orang yang nanti ya, Mak, ya. Ini kan nanti bapak sama saya itu kayak ibu roek lah, berapa jam. 係咪？係咪先？哈？煮好了啊！𠊎剛燒恁久頭先。這個真的是全部食飽完，一點沒食飽嘛。就因為到你講出這句話，你害𠊎想日想夜，等到今晡日還會無來，你害𠊎不愛待。哦，細聲欸。無本事叫𠊎讀書，三餐煮飯還摎番薯，著該衫褲像爛布，像𠊎往擺最菜哥。強啊，慢慢慢慢搭油啊。像𠊎往擺最菜哥，每朝晨䟘起，𠊎跈吾姆打禾草。加該秋燒飯，𠊎也食盡恁多。一斤今晡日，會還無有好。有理煩惱較細火。Lo makan ya, Ringo? Ya, ada, udah. Mau ngasih fotonya, Dedek mau makan nak? Bapak, mau makan nak? Mau ngasih foto. 下日會過，毋會像𠊎樣做到老。無本事叫𠊎讀書，三餐煮飯還摎番薯，著該衫褲像爛布，像𠊎往擺最菜哥。每朝晨䟘起，𠊎跈吾姆打禾坉。該个秋燒飯，𠊎也食盡恁多。一天今晡日，還無有過。有理煩惱較細火。𠊎報吾細火，下日會過，毋會像𠊎樣做到老。啊，你本來可能愛落豬肉啊。這老鼠係自家个老鼠哦，𠊎講這毋係biasa，這毋係biasa老鼠，這樹頂个老鼠啦。一條25000啊，四條8000啊，四條8000嘛，分200,000了。這係毋係自家个老鼠，恁自家一條都25000个老鼠啊。想來想親戚，親戚親來對𠊎走，𠊎當毋去。你愛媽媽嗎？你愛媽媽嗎？哈？媽媽pakai。哎，恁香。Mau kan ndak? Pakai daging tupai tu mau kah? Tupai goreng mau kah? Iya, iya. Hah? Iya. Mau kah? Iya. Mau kan ndak? Iya. Nyaring lalu bah suaranya tu bah, hah? Foto sekelas, guys. Ayo, ayo. I'm sorry, Katrina. Kita kan gak ada yang fotoinnya. Lu aja yang fotoin tapi ya. Mau banyak kah sikit nasinya? Dikit aja. Dikit aja. Bapak di rumah sakit. Siapa yang rumah sakit? Tadi, Pak. Cika, kok kamu bohong banget sih? Kan memang iya. Gini cukup kah? Lu bisa-bisanya ya. Gini cukup. Terus lu rusakin lagi tuh barang. Maaf ya, Om. 你係自家打理个，自家老師去打理哦吧。這麼菜个啊，雞排，雞用手去抓个，用啜有肉有肉恁个。Ada. Makan betul-betul. Ada, ndak mau pakai itu dah. 歇到在世界上，阿里啊，cuci tangannya. Simpanlah HP tu makan. 得到麼病最難醫，係講叫𠊎想起，就係感情个故事。想到往擺𠊎還做細个之時，看人家談情傷心，緊想起佢恁無用，老實想無別隻妹子。一定這下𠊎想起你，常常世上無別隻妹子。一定在𠊎个心裡，愛一隻人毋係恁容易。哦，分𠊎一杯打藥水，一定𠊎也食落去。係講𠊎食落去，𠊎心毋會驚死，重要𠊎心裡毋會惦有你。哦，分𠊎一杯打藥水，一定𠊎也食落去。係講𠊎食落去，𠊎心毋會驚死，重要𠊎心裡毋會惦有你。係講你驚𠊎會發狂，係講你驚𠊎會死，重要你愛來到𠊎个身邊裡。係講你驚𠊎會發狂，係講你驚𠊎會死，重要你愛來到𠊎个身邊裡。好，收聲，你食啦？你試食佢無？會強無？哈？看夠鹹無？啊，強啊！今晚無買夠鹹。熱水，等佢倒水。做啊。係講像𠊎恁樣人个倈子，萬人敢來到𠊎个身邊裡。 Dikasih makan lagi dan tadi. Dari kemarin saya juga dikasih makan tadi. Tapi lagi sendiri makan. 愛用𠊎當沙去到無本事。有份喊喊𠊎家家一隻人。開把浪子，無買生理。想乜食水乜過去。老人家說講，每日起早喝到會死，兩個工錢都毋多一包米。𠊎个朋友湊𠊎公司做吊家，佢講這下吊家恁有價。一儕若分錢生意有單，佢講3隻月可以裝吊家。聽佢講到，恁有落腦，𠊎就中2000頭個。行天去打理，每日落去啉雞心，種出个吊瓜全部打夠你。啦啦啦曾經你過種，這個你要告訴我。年年你要訴說。得到買病最難醫，係講笑愛相依。Pada. Tunggu, tunggu, tunggu. 買。該你無講佢聽到無啦？該咪自家做老人來管佢咯，masa你又無較理，你無分你兜arahan。該你兩個來做隻阿姆樣講到啦。做阿姆做阿師傅，永記得你咪講佢聽咯。雞養佢，鴨養佢，木掃佢，該樣哈，搞我哈。哦，這个曉管佢哇。該全部乜有kesibukan。Ah, minum ah. Udah, mau tambah nasi kah? Apanya? Mana ada semut? Ah. Dipegang nih telurnya. Nah, sebenarnya itu salah, tapi harusnya satu bagian doang. Itu udah dicoret semua ya? Iya, tuh begini deh. 你無試食啊？強啊！還係愛頭拿咧？ 𠊎沙頭那个人啊。 Ini namanya apa ini? Emang iya, kurcaci warnanya gini. 這頭那無拿到。 Apa ini, Dek? Warna merah boleh kali, warna merah. 𠊎無拿到，因為𠊎沙頭那个人啊，𠊎沙頭那个人哇。增加出頭，沒人頭毋敢。𠊎無拿到，因為𠊎食老死啊。𠊎食老死人啊，𠊎毋係食老死人啊。佢話沙目珠沙老死人啊。𠊎沙了增加出頭那，係想𠊎沙淡薄頭那。𠊎沙淡薄頭那。真牙齒啊！𠊎食了淡薄頭那，佢味料乜都加，淡薄頭那，該煮恁好食个。做麼个無放辣，好像就放辣个強嘛。落一滴山椒去，放个agak辣，好辣，好淡薄，沙淡薄頭那，沙淡薄頭那，你看。Udah kah? Dah habis pintannya, Dedek. Dia simpan yang tadi goreng itu untuk dia makan besok pagi pergi sekolah. Kenapa kaya? Lu mau mana? Sekali makan sekolah. 有無？無，你係哪位香咧？愛放辣還係無辣，毋香啊？ 放辣啊。 哈？ 你放辣啊？無得辣。跳那邊腳腳腳腳啊 ！𠊎係仰食啊？ 啊，你這樣呢？ 𠊎係個人仰食，𠊎食頭那𠊎腳腳个食个嘢啊。𠊎毋食仰形多水水哎。𠊎沙板巴拉頭那𠊎腳腳个食，腳腳食个啊。𠊎多了，𠊎就毋香，𠊎就想食無年頭哦。等𠊎食淡薄个頭那𠊎腳腳腳腳啊。還在破破用來讓人食，就無食，無年頭食到。愛食个無時啊。我放點辣个，無辣恁香。 Kau lihat lah, dia teriak, "Hang, oh, hang, oh, hang, oh, hang," dia tadi tu. Kalau nak kasih makan, kalau tidur malam dengarnya. Lain kali kau ada cincang kacang pisang. Siang kan kalau ada kerja tu pagi-pagi, cincang kacang pisang, kasih sekam. Ah, bebek tu makan, bebek tu sehat kan, bukan untuk anak sendiri makannya. Telur itu dah satu takin dah, telur itu. Besok goreng. 該養隻隻生春生一個人當個人當啊。這禮拜你春一個人當難嘛？我買單你還生幾千年，千年買吼，千年食鵪鶉吼。該無啦，正係中了啊。 Tidak ada jahenya tadi. 無，這無放jahe無？這jahe个放在那包啊，包綿綿啊，大概把人接到啊，大概種个呀，要崩香啊。香啊。毋會。嗯，有香。Ringgo dia pakaian yang kotor-kotor dicampur-campurnya memang ketinju kau nanti Ringgo ah. Pakaian kalian berdompeng tu. Hasilnya ndak ada. 就那洗了，先來。有那洗。 你洗買，你洗啊，將幫啊，將很奶妹啊，不會死啊。你莫得到將很奶啊。 交俾生事人，做生事人得鐳哎，搶人能有。 Nah，自家做事kan，愛langsung得鐳咯，pasti咯。我pasti kan nak轉啊。 這你派油，你先派油嘛，派轉正來賣嘛呐。你開warung，你先落貨嘛呐，愛先做一warung嘛呐。愛搶人能langsung得鐳。像金邊嘛。係咪？ Iban long sian, long sian, kan ni langsung kita ni sian-sian ni. Makanya apa ya? 對，專門愛會洗手哎，你還有隻，頭先洗了又還有隻，會洗手哎去了啊？ 你敢無ញ៉ាំ？你洗个忒忒做麼个？你無ញ៉ាំញ៉ាំញ៉ាំ垃圾垃圾呀？Mana kau nak siu ya? Kau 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 垃圾个安尼呀？無langsung你咯。 毋記得啊。你來拍這條㗎？你無真接了吧？ Buah jambu tu kasih bebek, tumpahkan di kandang bebek tu, ada juga bebek tu makannya. Bebek di kandang tu bah, rumput satu pun tak ada lagi dimakannya. Makan apa dia, makan tanah. 你食，你食啦。你穿那些，有豆蔻，有belacan。 Ah, ini jak ko. Macam mana aku nak cuci lagi ni? Makan pala tupai bulat-bulat palanya. 想食啊。跟老師叫食，想食。𠊎來剁啊，頭先一隻剁麵，還來賣，還有賣啊，你聽，這叫食叫食。你買了belacan啊？啊？ Malam。哦，不，恁樣講啊，食。食了，等下出頭拿。這種叫食叫食，食當好食啊。所以𠊎剁，𠊎剁，你咪這个台南仔，你剁个螺螄麵條，𠊎食个螺螄狗隻狗隻。𠊎也食，𠊎也落嘴，也下笑樣啊。𠊎就恁多沙打巴頭那了。講。尋等下厝買還錢个鐳啊，一條250啊，10條250啊。你敢講說，這世界上無工作好做哈？你買雞蟲打等下厝買啊，都還毋會輸人啊。煞等下厝頭那，等下厝頭那。食个螺螄啊啦。你係買半個螺螄來放个。慢慢來，哎呀，買半個螺螄个。慢慢來，哎，講天文地理啦，等下煮頭放人來啊。強啊！喂，你用舌頭拿頭拿樣，那个最黏呢？你用舌頭拿頭拿，那个最黏呢？Apalagi Tampalak頭拿，那煮酸辣，還有夠強哦。該𠊎起身身了呢。用舌頭拿樣个情形。該會落水？哈？辣辣芋頭。芋頭亂大水，你莫落水。香啊？夾尾無搣咯，叫下嘛。Kan香啊？Enak, Dek, babi goreng punya, Dek? Dia aja. Hah? Dia aja. Kau nak mengakui masakan papi yang sangat enak tu kah? Hah? Enggak. Ndak mau. Berarti kalau ndak mau meh, harus dibayar lah gaji sepeda yang kemarin papi bikin tu. Dah berapa kali bikinnya? Oi. Ye, duit papi ja banyak, papi si bah main-main game terus, makanya duit papi cepat habis. Game online terus. Ndak lagi, papi. Siap, bah, kau kena anak. Bau, ngapai palat? Pas palat ke kamar papi, papi dia main HP, papi main game online, papi kayak gini. Siat pui siat eh. 食个乾哦，你哈。強啊！有人講，這個增加豬肉，擺了，那個豬啊，佢食無愛東西。Dek, tadi udah makan ada minum kah? Hah? Udah. 啊，你水啊？哎，像𠊎樣去哪了？你𠊎樣正有曉想哦，你斟水你食啊？像𠊎樣去哪？喂喂。哎，像𠊎樣去哪了？樣好老公啊？那曉斟水你食啊？像該兜kan terbalik哈。佢老公愛食飯，佢番婆尋佢裝飯佢食哦哈。𠊎biasa𠊎裝飯𠊎老婆食啊，你毋叫講無？𠊎從細𠊎biasa裝飯佢食啊。你從細浸水佢食啊。Tapi𠊎死人，裝飯𠊎死人，𠊎食，𠊎根本無得食。𠊎死人乜毋愛食，該菜个都係煮好佢食个人。像有一部分人啊，一包麵你無本事煮去啦。無還會煮菜，無還會洗盤碗煮飯。一包麵都還無本事煮去个人啊，你兩萬做，兩萬做一人，跟你兩萬disebut dengan人。你問你講你係，你一隻sebagai insan manusia。係無啦？毋係單係請雞嫲樣會帶子啊，雞公都還愛帶子啊。Bagi𠊎个kehidupan啊，毋係單係請雞嫲樣帶子啊，雞公都曉帶子啊。就該雞公曉帶子，爸爸你敢無用个雞公啊？你就係啊，毋係像雞公帶雞嫲啊，雞公都還愛帶子啊。Pria, lelaki yang sesungguhnya dia harus pandai masak di dapur. Karena倈仔人煮个東西吧，較好食吧，你相信無？Kalau佢愛煮，仰般啊？Kalau佢愛煮，你看這兜super chef啊，該煮菜个啦，人差不多係倈仔啊。你看差不多係倈仔，bahkan佢名个啦，煮菜最有名个啦，就係倈仔啊，佢高級个啦。新加坡、馬來西亞、日本啊、澳洲啊、Australia、美國啊、中國啊。Sebenarnya最強个係倈仔人嘛。你看佢點名點名个，倈仔人煮菜較好食吧？有兜番婆人就會有煮啊，全部有煮，但係結果多个啦，講這世界个啦，講這世界煮菜个啦，這super chef啦，這高級个啦，這大restoran个啦，差不多倈仔人，你看佢。Jadi係講倈仔人有，係講倈仔人有乜食啊，但係佢毋係倈仔人啊，你毋係做群啊啫。你有煮飯个話啦，佢有煮飯个話，一包麵有煮个話，你毋係做群啊啫，佢變隻細妹仔子樣啊。倈仔人啊，會買佢有个。佢大山肚一隻，佢恁樣bertahan hidup啊。無水，無水，無米，無火啊。都恁樣bertahan hidup啊。Sampai tepat caknya lah。𠊎頭先咪講，人嘛恁多種人，不過佢嘛真正係人吂个樣啊，佢生人个人吂个樣啊。佢layak吂disebut manusia，有manusia係，manusia itu memanusiakan manusia，還無看待隻人類啦，menghargai隻人類， Tapi有一部分个啊，manusia tidak layak dianggap sebagai manusia樣。Tidak layak，吂layak死啊，佢吂變隻。佢係人，tapi佢吂像人，吂變，真正變一隻人，變一隻人係無應該吧？這攏總个世界幾百億大人啊，攏總係人，tapi佢係真正隻人吂恁樣啊。真正个人佢係愛曉beradaptasi吧。佢曉beradaptasi佮在這世界這siklus kehidupan歷史个啦。歷史你經過个啦，啊，你經過个，你哪儕，你話曉beradaptasi佮佢个。你無看佢係哪儕，佢哪儕个。真正个人嘛，佢曉帶隻perdamaian嘛。真正个人啊，佢曉帶隻perdamaian分人。真正个人佢毋會驚人家苦害啊。真正个人嘛，佢毋會驚人家講佢啊。真正个人啊，佢毋會驚人家講佢，佢毋會驚人家打落佢啊。佢毋會驚人家看衰佢，毋會驚人家丟佢，真正个人。真正个人佢毋會鬧人哦，真正个人佢毋會仇恨人，啊，該無真正个人。因為真正个人，恁多事情嘛，佢曉melepas樣。生人个人嘛，佢毋會心態來啊。你曉啊，kawan啊。真正个人佢曉學當走了哇，搞無鐳佢曉學當走了哇。真正个人啊，佢學當个人啊，還很本事吧，你跟人相信佢啊。佢無鐳吧，還有識走，這係真正个人啊。佢係有小利啊，小買利啦，這樣好做賊。真正个人毋係做賊嘛，真正个人敢做事，毋係做賊。真正个人都做事吧。Benar, benar. 𠊎係一日等下出頭那个人啊。𠊎係頭那，𠊎係頭那个人啊，𠊎係一日頭那个人啊。等下出來，每人个頭那。監察人頭那無名哦，監察人頭那愛落暗間哦。大家出去呐，啥裡都死啥爛雞都狗頭狗腳个呐。係無呐哈？嘛那監察人頭那無名哦，該係苦死了。Pindahin gas係無？係做賊哦，龍。𠊎毋敢講人，𠊎毋敢講麼儕麼儕，𠊎毋會講gas，gas。不過𠊎講，真正个人嘛，佢坐當來，daripada做賊个人。真正个人啊啦，𠊎敢還恁樣講。真正个人敢去做事，毋係去做賊个人。真正个人無鐳，佢去學當，學當有辦，有鐳佢辦佢个。係無呐？個個該間學當行過別間呢，別間恁閒。學當買小利呐，自家毋係偷个東西。學當kan soal utang piutang itu soal biasa. Intinya bagaimana kita bertanggung jawab tentang utang kita. 𠊎無買東西，𠊎就做金啊。這就落七八千鐳个本日，untuk買酒。該兜錢分𠊎肚食啊。這kampung个食，無𠊎就換隻kampung就轉去食。𠊎食𠊎愛種个東西啦。買車頭啊食，transit啊食，買水管啊食，食个藍管還愛食，食兩菜啊。這kampung食，無𠊎就換隻kampung去食。該你一生人都食𠊎啊！你敢會食𠊎無？你會食𠊎，敢拆也無會啦。Macam-macam ku bongkar rumah kau. Ya lah, ambillah, ambillah, pakailah, pakailah ya. Ambillah, pakailah, pakailah ya. Ada tempat mau，𠊎無dompeng. Banyak emas cuma sudah mulai kerja tambang ya,係哇？韶早，韶早係講無麼halangan。Mungkin曉辦个咯啦，曉辦个咯樣啦。多多少少毋會知，yang penting自家kan有去berusaha樣啊，去berusaha啦。你毋知，該車頭講啊，就來插手啊，插手會做。你做做下，摸下，吂知个kelep又來，𠊎翻來拆開，翻，兜轉翻做。就人冷靜嘛，𠊎該當時做。𠊎倈有呢，𠊎倈有𢯭手𠊎。Jadi𠊎分佢徛水邊，帶佢做事咯。帶佢做事啊，supaya佢知兩班喊到會苦無尋鐳啊，上下上𠊎分佢做重个啦，𠊎專心去喊佢个設个水管樣啦。𠊎看佢本事出个力無。到佢笑佢兜到衝啊啦，這爭啲先，唔係你佢个知，尋鐳乜免貴樣。啊，時到吧，佢曉知兩班喊隻，兩班痛苦，兩班喊苦衷樣啦。Latihlah dia di usia dini樣啊。無分佢兜忒分di luar个batas樣。Umpama kan 15 kilo ai樣啦。佢个sesuai kan佢busin。Jadi，係分佢做忒重ai，該个busin曉大，做硬當个啦。Jadi，細細5步啦，大都不出骨啦。Apabila manusia itu terbiasa malas dari kecil, maka besar dia akan miskin selamanya哇。懶个人个心蠻巧啊，無个人懶。像兩個倈个大倈，佢个做了，佢个開，佢个walaupun小小个啊，tapi佢吧曉berusaha sendiri。𠊎在佢，等佢做，等佢尋，等佢揀，等佢尋佢个pengalaman樣。等下這個記錄分佢行好啊。人老師你無得分到atur佢哇。Jadi佢愛用佢个insting啊，喊insting。再自家恁樣做啊。Tapi佢想个話，佢想法啊，佢想恁樣過去啊，到尾自家會恁難个樣啦。啊，你望好，你啊，還要分佢開佢个kesimpulan，佢个inti，佢个dasar啊樣啊，分佢个dasar。啊，selanjutnya吧，佢个來喊到來變佢个cara kerja樣。摎這下樣啊，摎一隻人个改奶樣啊。改奶，你个土幫手，土幫手supaya佢改到曉切个樣。Tetapi係講，你哪用akal去想，去做，mungkin佢係土幫手去改juga切切吧。有兜人話幫手去幫，幫改到喊到个啥樣呢？喊到改辣樣呢？有兜人改乾个哈。你講佢聽，用佢个dasar來幫手先，啊，該佢个腦屎佢兩半想个乜有樣。佢會開放个腦屎分去問，去尋佢个辦法个樣。Intinya自家kan melatih佢，melatih佢變一隻人先樣。該食阿飽，食阿飽，該種吂生个人樣形啊，食阿飽樣，都用細細樣食阿飽樣，談天唱歌，大人有用，哈？該大會當爛當核頓啊！食阿飽樣，談天唱歌樣，細細樣吂生个哈？該大做麼个啦？當爛。大乜麼个啦？大乜切你頭那咯，該樣形。Kadang佢吧，你吧無bentuk佢dari佢骨還嫩呢哈。到佢骨越老越硬啊啦。你切落分佢撩樣落忒球樣啊。Ketika一下忒了，落个gawang，落个gawang，該球場，該球場名都還屙啊。𠊎細個全部隻隻細細𠊎帶佢做事。𠊎大正學爬，𠊎爬佢來邊个了，啊佢來邊个了。Jadi佢把細細把佢就做工，佢無做工嘛，佢都佢就做工佢就無做事吧，就恁懶樣了咯，恁無頭樣啦。Tetapi係个了咯，有頭个啦，係个了有頭个啦。你知佢，你愛兩半天來不得嘛，無本事不得啊，欲佢懶時間哦。只不過哦呀，只不過懶時間人，懶時間佢都毋會做事，毋會做事又徼死啊。佢徼死啊。Hidup ini tidak akan membawa suatu perubahan kalau tanpa mengerjakan apapun. Hidup ini hanya segitu-gitu aja, kalau hanya sekadar berpangku tangan aja. 你靠手靠腳个人啊，你就看，你看，佢恁樣都看，都看，佢都認做。Tapi佢hanya去你靠手靠腳啊，佢係想該好會做事吧？你做事分你哪樣想哈？Tetapi該下暗晡佢就累得，就去做。你靠手靠腳个人嘛，該下佢破破个褲頭，破完轉，買東西都無燒。凊彩佢毋會餓到啦，係佢又去尋，又去揀，又去做个啦。凊彩佢都毋會餓到，凊彩佢都有好用个啦。摎你拍搭南樣，misalnya你拍搭南，你跟佢先拍个南，洗南腳，愛撥南薄，愛點醬。該你看到自家係恁無去做个，本來無去做，對你想佢難嗎？對你想佢難嗎？對你想佢難啊，買上世界東西做，你坐在水幕，坐在看吉他咯，坐在个講古了樣。Jadi該毋使用，毋使用个。Tapi該年長月久啊，佢無隻hasil了。Walaupun佢苦啊，佢做得過去啊，佢時間行得過去啊，佢有hasil。Hasil都有食哦。有食，食都有那樣，可能佢有去做。如果無去做，人是講過有食吧？食是有食，食是有食，少做佢已經地位頭了樣，佢已經地位頭了樣。大家手腳好好个啊，毋去做，別个乞食又過時，相信無啊？手腳好好，毋去做，別个乞食又過時，个乞食大家都還會去討啊。乞食無手無腳都還會去討啊，像佢係應該哇？像佢係應該哇？佢會做乞食來講啊，佢會个手腳無忒啊。佢無豬油个鋪啊，佢毋知得這个天色啊，佢毋知得這个日子了慢過啊。佢毋知得這个日子了慢過啊。今日係天光，也係隻烏頭啊，因為佢有豬鋪啊。佢手腳無手啊，佢都還會去berusaha。該中間walaupun佢簡單啊，佢還會用个鏡去改啦，還會用个鏡去改泥。該个berusaha來做个，該兩隻腳分个貓，分个機器搞斷了啦，兩隻腳啊，搞你腳皮斷，兩隻斷手，該番婆走啊，該番婆走啊，也係佢無腳啊，因為哦，mungkin佢都被餓死啦。Jadi該番婆走啊，放下兩隻細婆个放等。這係一個kisah nyata啊。佢frustasi啊，佢想自殺啊。佢樣想來想去都恁樣無个路啊。Tapi佢還有兩隻手，有個盾頭啊，有個盾頭去用手去行。行到該lokasi，佢每日就種這兜地頭啊，種這兜菜啊。拿出去賣，拔出去賣，賣來賣去賣有本啊，倒轉去叫人種啊，叫人種啊，佢喊人去行哦，佢做大頭家哩啊，買東西乜有usaha，berusaha樣啦。該無腳个人啊，佢走啊，就走人樣啊，兩班走。Tapi今晡日佢做大頭家。在中間你看佢。那有兜人，正啊，自家想，這世界自家人輸幾多儕啊？幾多儕都還在berusaha，無愛手腳好好啊。無先三四條嘛，先落買幾百，買幾百草都買對呢。要不然做人，該係人無？該都毋係人啊。該都吂像人个人啊。變成人難怪無？全部係人，tapi佢係真正係人吂个樣啊。就吂變人个人啊，吂像人个人啊。佢人就係人，你看到就係人，tetap係人，人就有berjiwa動物个喎。該人難受啊，鳥啊，該鳥都恁樣做事。該上該鳥無做事，馬上該鳥無做事。該鳥做个無恁鳥強啊，該鳥會鬥啦，人家無必會鬥。佢飛上飛啊，佢用一隻嘴啊，該鬥會坐你，你幾多juta條無啊？把佢一條草啊，佢該眼炎啊，了麼該片啊，該頭，該腳啊，該堵落个水還會流啊，該人个目都還會流水，該鳥目毋會流水，有草會咩？強啊，該鳥，叫啥？該鳥無做事啊。該鳥个cara kerja又無做事，無做事，佢養七八隻子个子會曉大，佢無做事。哎，人啊又無做事，人啊。𠊎食該隻，食該隻，等下出頭來。食五隻，berarti𠊎腦屎變六隻了，你看。𠊎个一隻，三六五隻，等下出腦屎啦，變六隻个腦屎啊。七隻啊，腦屎老少啊，大腦細腦啊。你看啊，這係等下出腦屎哦。𠊎想啊，等下出腦屎，老總愛去做，會飛會跳啊，會飛會跳。五隻啊，五隻落去啊。Tambah belacan落去啊。腦屎很多啊，有雞腦啊，有豬腦啊，有等下出腦啊，有猴腦啊，有蛇腦个哇，有belacan腦个哇。腦屎很多。Jadi啊，該地方，啊，該日吧，恁多dukungan大大个啦，大細落手啊，下工農乜有落。你摎種落去咧，變成大啊。賣酒个啊，賣酒个。親愛的，你跟我飛。還有得細鐳子，細鐳子。有鐳用小當，小當買。小利啊。小利啊，有鐳在哪當？有鐳就買，無鐳就當。有鐳就買，無鐳就當。有鐳就無當嘛，就小利嘛。啊，無鐳樣來當。你叫係無啦？有鐳學當人嘛都小利哦。係無鐳學當人都毋會小利吧？仰般啊？因為自家無鐳啊，學當人都毋會小利。係講自家有鐳咧，學當人啊，該都過小利吧？都無啦。你有鐳都還係都學當啊，哈？毋會辦个樣。Banyak个kan分人過嘴講啊。𠊎少人幾百千，幾百千，哎，十萬啊。啊，都有東西愛辦个。差2禮拜，三禮拜乜敢。欲𠊎得到有鐳，𠊎還300千，𠊎都毋辦手个。毋怕拿到500千，到300零千，𠊎問你，𠊎還幾鐳，有300千，𠊎攏總辦得个。𠊎無愛辦你个百五千先哦。辦你200千先，辦你5萬先哦，樣。無，我撿人个東西來食是，食到，食到變死變啊，都年長日久，無哪辦个啊。該都無，該都無一隻唐人腦，唐人腦會有樣做，該bangsat腦，好無？嘿。Jangan yuk, Tit. Apa, Dek? Hah, siapa? Hah? Ada orang cari kopi. ADAORANGCARIPAPI. Apa tu? Ada orang cari papi. Oh. Tak tahu baca. Oh. Orang ini. ADAORANG gitu kan? Orang CARA, CARI. CARI PAPI. PAPI. Oh. Oh, gitu. Gimana, Bang? Hah? Gimana? Masih belum tembus. Masih rusak. Ha, tadi saya kerja sebentar, bodinya tuh tanggal. Saya cari-cari besok lah, baru mungkin besok. Tadi saya dari ukurnya sih ndak dalam lagi. Udah segini saya kerjanya. Kalau yang bagian itu memang agak dalam. Dalam tuh. Ah, dalam. Saya tusuk pakai bambu tu jak. Lewat ke, saya ukur ada di sini. Itu kan batu. Ada di bagian tu kan? Dalamnya kan? Iya, ada. Ada tu nyerap apaan? Cegram nggak? Hah? Cegram nggak? Di mana? Nyerap apaan nih? Oh, kerja situ. Ah, makasih nak nampak-nampak tadi. Oh. Duduk ah. Duduk. Geram nggak? Pakai dompeng. Dompeng. Oh. Dompeng itu mah bekas mereka. Lubang satu lagi, lubang sedikitnya. Oh. Kan itu ah. Banyak istri-istri yang kacak yang dulang kan dia si apa, Ahoy itu. Bukan satu si. Di si Chris. Oh, bekas si Chris itu. Itu memang bekas orang dulu. Dulu kan udah dikerjakan. Dulu cuma Robin. Iyalah. Dulu ramai situ. Bang, banyak batu kata mereka. Banyak batu. Besar-besar. Berarti besok mau buat lagi ya? Ndak, itu ndak rusak. Cuman bautnya baut lepas dua butik, besok ada bautnya sini. Tapi udah stabil lah. Ada arak kan di rumah? Dah habis. Dah habis. Kita tempat aman ya? Mana? Santai. Aman di mana? Tu ah, pan tu ah. Oh. Itu situ lah. Bagus, bagus ada di sini ada tupai. Saya masak tupai tadi. Oh, mereka mau berhitung timbang itu tadi, mau kasih kami ni. Oh, mereka berhitung. Nanti lah kalau selesai saya bawa sini aja. Oh iya, ya. Ya? Oh, iyalah. Beli di mana? Baik. Mereka yang beli, orang jual. Ya, nanti lah saya bawa. Ah, ya, ya.佢就𠊎運煞食酒。𠊎若運你無來𠊎哩，係無奈啊？𠊎若運你無來𠊎哩樣啊！𠊎溜火兩兩，講講，用該方便方便哈，無人罵你哈，無人講你。𠊎識為人家該不愛食酒，該老个飯鋪用煎弄煎弄啊，𠊎都毋愛。𠊎食兩下个放腳走，小禮啊，小禮啊咯。𠊎坐分人食，daripada食人啊樣啊。每個人煎兩粒出，分自家來傍酒來，分自家來傍酒來講哈，該个飯鋪个出來樣噼噼啪啪，煎弄煎弄樣哈。自家係，所以𠊎坐分人食哇，daripada食人啊樣。就𠊎啦，𠊎prinsip啦，所以佢就𠊎運動樣，該下也樣食，𠊎用𠊎力都有傍。𠊎就問你兩三句，跟咪做埋哈，𠊎就問你，asal pokoknya，自家kan hanya食酒東西kan尋佢个kebersamaan aja。尋佢个kebersamaan dalam一隻arti persahabatan樣。𠊎，你識个哪組啊？𠊎做个哪？樣个買隻大車頭分𠊎个。𠊎跟講𠊎memang無个鐳好做，係講無个鐳。你講𠊎係講𠊎賭个有鐳𠊎買分你个。這兩儕做分哦，做半分哦，毋做買。佢先係幫幫阮哦，佢先係幫幫阮哦，佢毋係講𠊎開大銀行咯。你班無買，你班全部世界紙啊，買圖書啊，哈哈，都來哩啊。來哩買Singapore啊，買加，買了。你細伙你無拍沙佢啊？你無你大人你拍沙佢啊？你佢全部大手來啊？你佢全部變高流老婆咯。Jadi，你家己得人鬧啦。有機會又無分你啊，有機會又無分你啊。叫哪樣多佢無分你做。係你家己好，佢凊彩凊彩，凊彩凊彩，佢會講分你聽啊。佢問自家做麼个無做麼个，𠊎想做Robin啊，kerjakan tanah saya啦。哪做得你啊？哪做得你？𠊎無用鐳啊。做1 gram个200 mili，幾百難啊？做10 gram个乜2 gram，該乜奇怪呢？人家个有該種形个，啊，有該種nasib个。啊，你好好nasib啊，nasib啊有去揀啊，nasib乜難等。人介紹𠊎，啊，喂，喂，喂，喂，基本𠊎插頭先，還袂壞。哎喲，插頭當肥腳啊。Jadi，這Robin biasa啦，cuman佢kan老插頭了。Jadi，恁樣形啊，你插頭話該gaspol啊，該kan細，毋係幾多大插頭，佢kan過細啦。該等𠊎有rezeki樣，無有rezeki。𠊎買隻新个，佢問𠊎新幾鐳，𠊎新个四條个。你這兩儕做公司哦，毋好啊，毋係做麼个得意。𠊎真係自家解決咯，𠊎做了轉，也買兩頓面線𠊎食。𠊎問佢酒鐳，問佢落去，毋係，毋會做麼个，腳毋會做麼个。Tapi𠊎乃分佢細伙个2萬銀。 Hasil apa? Hah? Kerja tu hasil ya? Mana belum tembus? Hah? Belum tembus. Masa? Barang mesin bentuk tu, mesin bentuk tu rusak terus. 那你用了老東西無變。該本人乜好坐清淨啊，多咗个klep了，你拆个klep。拆，到你拆个，你到你攞个klep个把件都壞了，又去鋪頭又翻賣。个ring門好了，做做个就毋會了，就个klep毋會了，吂知哪去用了。了翻掉。Ya, biasa lah namanya做這東西。做麼个東西乜有个halangan，有个rintangan，有个cobaan。這吂做到是，該吂知，吂到該地。你得做到該去了哈，無hasil，乜pindah，pindah petang，哪度還能到？哪一山都有做𠊎啊！一山進去，𠊎啊，你這種，該有啥講，𠊎做Robin咯，用个啦。佢都分你做。所以尋緊毋曉Robin。今日有尋有个有錢，啥錢尋乜無？你都錢錢都幾gram幾gram。愛做恁多啊，做生意生意都毋好咯。Apa, Man datang? Mandi. Mandi. Oh. Black, 100 rupiah Black, yang main tangka, tiga sado kita tu. Toto tak gulu, sado dah. Dikirim 500 ribu, habis kok. Malah. Oh. Barusan dikirim 500 ribu habis. Apa ni, Pak Rangga ni? Lab juga ada Pak Rangga ni. Boleh-boleh je, Pak. Ayo. Boleh kah? Boleh kah? Sakit kali mabuk. Aku ni pasal tadi ada dua peti dah. Sakit kali mabuk. Sama ni tak habis dah. Di peti masih ada uang di warung tepung ni. Mau mandi aku ni nak jadi, orang cewek tu nak aktif. Hai. Ngalajan lah. Aku pun tahu kau ni lari dari kenyataan. Takut kau datang lagi. Kalau kau datang lagi memang habis kau nak runtah. Enam kau ni. Dah aku bilang dengan kau, duit kau habis, habis-habisan. Kalau kau nak dapat dengan kau, bagus aku mati je. Potong player aku je. Kojet. Nyamret. Nyamret. Anjing bet katanya. Masih di mana lagi sekarang kerja? Buka di mana sekarang? Aku kah? Ngawal Eksa sekarang ni. Di mana? Di Eksa. Ada kencak ah? Main 20-an, 30-an. Eksa. Iya, lagi. Sekarang 50 lebih, lagi turun juga. Lagi. Kita tadi kami 1 gram jak, ambil tujuh. Mana? Dapat 8 gram. Jadi di mana? Lebih ya, terima. Yang selangir tu. 1 gram lah, tengah hari. Tujuh. Banyak, banyak lalu takut. Okey, barang hari Minggu meh, saya kan nyerap je. Sama kalian tu, rumput kalian tu sama-sama pirang. Sampai hari dah pada ngebut kali ni. Nanti ngerasa sih tu. Eh? Nanti ngerasa sih. Nanti ibu tu. Tuh, sama-sama bang pirang. Kui, kui. Oh, dek. Dikalah pas. Bit ini ya. Pen, lep pen. Lep ah. Tuh. Ini apa rangga? Kansok, kansok, ko, kansok. Nyucur. Lep man, malah. Lep, ini apa rangga, wah? Oke, biar terkenal sikit meh. Melamot. Tuh, oi. Itu kami sedang menonton. Kena minum anggur beranak man. Saya ndak suah sih minumnya tu. Takut kayak tuak juga apa? Sakit. Kayak tuak. Mana amat tadi? Dia bilang tu mandi. Oh. Sorry, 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 sorry. Sorry, barang saya mau mengutil kuku saya tadi. Oh, ndak ingat rokok masih di tangan. 64 ribu je. Dah banyak. Eh, apa yang tertutup uang rokok? Kalau diam-diam. Diam. Hampir buka ni. Bodoh. Duduk diam manis je bagi kita. Dapat duduk diam manis dari sini. Kayak apa dia dapat tu? Hah? Kayak apa? Baru dapat TF dia. Baru dapat TF dia. Eh, kayak kocak ya tu. Masuk ni 20 ribu bit ni mati kau dah habis ni rezeki mak. Habis. Habis. Dia. Iya. Nggak beda weh. Kati ani main slot, abas, rungkat, rungkat. Rungkat, rungkat. Berapa? Tah ke dapur. Kau telepon ke rekening abang tu 500. Saya duduk sini tadi boleh ke dapur. Nanti depo lagi dah. ATM 500 dah. Nulen. Depo di bompos. Jaha apa beli makan kok? Ambil yang hitam lah tadi, lalu ambil jangkar yang itu. Jaha beli 500 kok. Ambil jangkar hitam tadi, jangan jangkar putih. Abas. Nah, depo, depo aja dah. Depo tu, bah, deposit. Nah, depo. Aku kan lagi kok. Aku yang dah jauh sini, kau yang dekat. Ku nyaman dengan ngarap bantah. Cik ngarap bantah aja pasti juta. Aku ngarap bantah ti bayar leh. Cik ngarap bantah bayar. Nyaci sama tangkal ya, dik. Ini salah kau sendiri nih, yang kedua nih, kok. Aku udah jauh-jauh lalu kau kaki kau. Coba jalan ke kafe. Kafe ke PP 2 kok. Mau kau mau asli, sial, kau mikir ya. 7 juta. Sisa 6.000 tujuh uang tadi. Kena nyisa uang orang dah. Nyaci sama ya. 6.000 juta. Kayak air liur, wah, kayak air liur. 7 juta. Kan nyisa 6.000 di atas. Kayak air liur, wah, minta juga ikut ini. Tapi, tapi aku sendiri yang buruk saya. Dah masuk aku jak lab ni. Kalian tu nak mau, kalian tu. Mengganteng dia bilang. Boleh masuk, mana nggak ada. Syukur-syukur itunya jangkarnya yang meletup. Kalau sempat koreknya meletup, habis. Ini. Eh, kayak apa? Kalah. Tong kelu kai, kai. Nggak, nggak. Tangan tu dikondisikan. Ngarap lagi, man. Lab ni, tangan tu dikondisikan, lab ni. Nyung beraja ya. Kayak berhenti beraja. Ya, ni. Ini, ini tok. Hah? Ayolah. Nyam kalau kelait nyam pakat nyam kucing pakat. Nyam paling raja dukan ni kan. 30 pakai buku, pakai timah rupa jangan. Kasih lepas. Ya, kelahar. Kelahar, banyak kelahar tu besi. Oke, dah keluar lah mobil ni kemarin ya, dah selesai ya. Bapak Raga tu buka Robin di mana, Bang? Di tanah saya tu, eh. Tanah kau di belakang rumah tu, Bang? Oh. Eh, pakai mesin Johan kayak itu. Tinggal habis tenaga dengan modal Pak Rangga tu. Mesin apa tu? Mesin apa? Kasih ni kerek-kerek mesin tu. Kau apa dia suruh nak bawa, pergi ambil mesin di rumah sana tu? Mesin Robin di rumah tu? Ke mana tahu Pak Rangga ni? Nanti aku bilang ada. Pakai mesin Johan yang dah berapa hari ni kau? Dah 3 hari dengan hari ni kau. Ada angkat ya? Pada bongkar terus, mana ada orang angkat? Iya, angkat. Kesian juga kita. Dua kali saya itu. Dah limpu. Eh, kata kau, tu dah hang kau tu. Terserah kau lah. Oh, orang dah jauh-jauh nyimpan gini, mau sambil nguti kuku kaki kau dan nyocol juga Aku sendiri. 9 hari kerja ni, 9 hari, 7 juta 814 ribu. Bukan juga. Kita kerja. Oh, ya maksudnya. Kuli. Kuli. Halo. Oh, mau jadi pacarmu, Bang? Eh, ha. Orang nak berduit. Abang masih single, Lek? Mau jadi pacarmu, Bang? Yulin. Nyimpang padangga dia. Sekali nampak muka kami, dia bilang, "Mau jadi pacarmu, Bang," dia bilang. Salam kenal, Le. Le. Itu tiga balik. Eh, kayak nek pakai nimbang ya. Kau ada pakai so. Enggak, dumping. Dumping. Beda, Dan. Kalau masih dia tanya beda. Eksa main 40-an. Ini kalau jadi kalau dua ni. Oh, berlima ni. Baru depan satu set lagi tu. Berlima ni cari kawan ni. Ngalajan ni meh kau. Ngalajan ni meh. Oh. Ngapa kau ndak pakai mesin di rumah nak tu? Daripada kau buka Robin mesin rusak, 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 rusak tu pakai mesin di rumah tu. Halo. Apa dia bilang tu? Oh, saya jadi pacarmu, Bang, tadi. Segini, oh, ini. Pakai dupeng, dupeng tu ada juga tu, dupeng kudu. Kenapa? Bukan dupeng anyun tu, dupeng saya. Saya Nah, Abang Anyun mah ke mana, Abang, sekarang? Dia dapat borongan. Dia desa. Tambang? Bukan borongan rumah. Daripada kau pakai Robin, kalau pada rusak tu, pakai Robin di rumah ni. Oi. Mana? Di rumah kan Robin tu. Ada apa? Pergi ambilnya. Kan mesin besar tu, yang di rumah tu. Mesin Robin yang kemarin yang kau suruh buka Robin juga kemarin tu. Bukan mesin jagung tu, bukan. Oh. Pabrik jagung tu bukan. Itu mesin 9 PK tu. Yang besar tu. Ah, yang besar tu. Itu kecil. Itu, Bang, Yang 3 in pumpnya. Yang saya pakai tu kemarin kan dah saya ganti itunya, ganti Ganti apanya? Ganti ringnya tu. Ah, ganti ring piston. Jadi sipnya tu, Bang, mungkin dah haus. Jadi kalau dia panas tu, Bang, mati sendiri dia. Ah, dah haus dia sipnya tu, Bang. Itu bukan sipnya haus ko, itu, Bang, ko nanti kau bukaan. Itu kuningan, kau tahu tangan itu? Kan tangan itu kan? Kau buka yang tengah tangan tu. Dia kuningan sikit tu. Kecil tu. Itu yang haus tu. Mungkin lah. Haus kasih minum lah. Bukan haus kasih minum, mau diganti ke duit tu. Mahal harganya tu, janam kau. Orang bilang kan bahasanya kan haus kan kasih minum. Lebih bagus kau beli mesinnya daripada kau ganti tu. Dah berapa ratus saya ke mesin situ. Belum tembus-tembus. Hidupnya belumnya. Belum tembus. Sampai tengah malam lagi bikinnya. Kau jangan cek ke sini, nanti lu saya putih lagi, kau kena lagi. Mereka yang kerja tadi tu, boleh lah. Dapat berapa? 11. Eh, 11 ya? 11 lebih. 11 lebih. 11. Pokoknya hari masa duduk rumah makan gaji pun 600 lebih ribu. Wah, asin lah, Randy. Sedang, bah. Betul. Sedang. Sedang. Hah? Kebab. Kebab. Motor dah dibeli. Besok ambil motor lagi sini. Motor. Motor siapa? Tidak, dia nak motor. Kesian. Dia nak motor. Tadi kau bayar tadi. Beli mobil kan mau tanjakan ya? Kan? Hah? Bagus beli mobil kan kalau memang tanjakan. Ujang, sini lo kau. Enggak? Apa? Sini lo. Masak balalu omong-omong dengan kau ni, nanti kau makan duit. Campur, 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 campur. Sini lo. Campur. Campuran ndak apa? Iyalah, kan permisi dulu. Ndak, permisi dulu. Ya. Kau bawa kawan kau kah? Apa pun boleh, mumpung kan masih, mau dipasang kap, nanti kau pasang kapnya, yang ada gitu, ada yang menjamin. Ada juga yang ndak campur. Ini duitnya kasih kau. Ada juga yang ndak campur. Kau pikir-pikir kalau ndak dicampur kan rugi juga. Kau kena dulu. Kap tu berapa untuk semuanya tu? Bang Dewa ni ya, Dewa sama Dewa ya. Kenapa tu ganti yang bersih kan? Rem cakram tu belakang tu kau ganti bikin. Mesin tu. Kepala depan tu ganti juga. Tadi cuman kami nimbang 1 gram ya. Ndak sampai 3 juta. 7 lagi. Nah, campur kah? Ya lah, kalau baru pulang kami mereka. Baru sekali turun yang pengambilan cepat sikit. Kita, oh, tu lah. Besok om ambil motor lagi kok. Itu kami nyerap dulu. Besok kalau motor om ah. Oh, sekali turun langsung ada hasil. Saya ni dah 3 hari ndak ada ngasil. Baru bersyukur ni. Modal Pak Rangga lah yang banyak keluar kok. Dia pasti punya dia mesti 11. Banci ini, banci itu. Minyak beli 500, bahan alat mesin dah 300 lebih. Oh iya kah? Tapi mau gimana lagi kan? Kalau dia ndak itu kan, mudah-mudahan bisa ngangkat ngasil. Kan gitu dia namanya berusaha. Mas naik lagi. Naik lagi. Namanya berusaha gimana, Pak? Ndak keluarkan modal. Kan ya, bos Bona bilang 19 kan? 2250 tadi tu. Kalau udah berani, bah, jangan takut-takut lagi. Kalau kau jual, dia bilang dumping. Iya, bilang dumping itu, bilang dumping dah, dah. Iyalah. Ndak, kalau ini payah barang kan pakai mesin Johan, terjual di Johan ya. Payah. Bang Timun. 15. Topai punya. Topai. Ya, baik ya. Coba makan ya. Enak ya? Saya masak sendiri. Makanya aku bilang dengan kau ni, kau kirim mereka ni tu, aku tap kau. Susah kau ni. Tak. Ini bukan yang disalah. Enak kan? Enak kan? Memang enak, nyaman. Masakan Bapak Rangga ini memang nyaman. Cocok bini dua. Datang Mama Rangga ke dapur, tulangnya memang pakai parang. Nyaman. Di situ kau bisa pakai mesin mini. Kau nekat. Airnya. Airnya memang tahu. Kurang. Tahu aku itu. Mas tu ada. PP kemarin jak masih setengah. Tapi pakai mini kau bikin. Kan ada kemarin tu pas kami kerja kan ada abang datang kan? Kalau kau kerja tu bah, jangan pakai pelaron. Ndak pakai pelaron ya, bah? Pakai spiral ya. Pakai spiral. Besok lah aku ajarin kau. Besok unda kerja ni. Ndak ke lokasi. Barang operator baru sampai semalam. Kan. Saya 2 hari bawa Eksa. Orang tiga desa tu ndak percaya saya bisa bawa Eksa. Bingung orang tiga desa tu lihat saya bawa Eksa. Mabuk-mabuk bawa Eksa tu saya. Kalian masih bilang saya di mana SIM-nya, saya bilang saya nampakkan SIM saya. Memang saya bawa geruduk-geruduk bawanya. Oke, kalau udah ada SIM udah pasti. Si Arif bilang apalah? Coba. Aku ndak percaya dengan kau ber, kata si Arif bilang. Kau ni gila katanya, si Arif bilang aku. Rugi tidak makan. Cuman kalau anjing lagi makan. Bilang. Jangankan Eksa, aku bilang, ini pemain aku dari kecil, bilang gitu. Begitu kan makan si Arif dan. Oh, si keras. Keras. Ya. Sekali aku bawa berapa lah dapatnya? 62 gram 2 hari. Ini, 2 hari ni. Malam. Apa kau? 24. Kamu kata main mana game? Main kisah. 24 sama 40 lebih. Eh, bangkai. Sini, jadi. Hah? Sini, jadi. Sini tu, bang, sini tanya. Rumah tidak, aku tahu, aku nak kirim, ya. Ndak bergaji, Ringgo udah 3 hari kerja. Kau ngawas. Pak Rombong tu dah. Ya, nak bergaji dah, dah. Barang belum liwat bani ni. Kota, ku ngirim foto berawat mata ada dua anu, oh, teranu cerita saya kau. Ku ngirim, angkat. Percaya. Iya, percaya. Saya boleh percaya gini. Tangan siapa kau, kalau siapa satu tak tahan ni aku lihat. Ah, ni. Ni, ah. Ni. Tangan sini mah kena rematik. Makanya kalau saya genggam barang tu lama-lama, ndak mampu. Apalagi kayaknya begini, begini. Lunggek-lunggek. Kalau Eksa kan memang banyak main di tangan. Lapar ibu aku dulu. Ayo, mau bawa orang dulu. Arif bilang aku apa lah? Bohong kau ni bilang aku. Kau turunkan nanti. Pasti besok set nyedot lah ya. Ndak bisa set nyedot kau besok. Bisa. Dia masih ni, mereka. Jadi ya. Masih dia jadi. Tadi baru udah kerja. Lalu film tembus. Dari bodinya itu, batnya tu, bah, hilang dua butik. Daripada pusing-pusing, meh. Antar kena ke rumah. Olinya, bah, habis. Kering oli. Ini pernah juga, seberang tu. Olinya keluar dari bodinya tu. Jadi, jadi. Hah? Malah dia. Polisi pengen kau. Black. Kau bohong lah. Black, bapa Black, polisi. Mantap lah. Ih. Dah jam berapa bangun tidur kau? Coba mandi, tadi bilang mau pergi mandi dulu, bilang kalian duluan ya, dia bilang. Nyusul dulu. Ini malam Minggu kan? Malam Senin lah, Bang. Malam Senin ya? Oh. Oh ya. Malam Senin ni. Oh ya, lupa saya. Katanya malah sekarang tugas kan, pakai baju pakat, ada tugas kan. Mana ini, mana? Cuci tai. Hah? Hah? Ini mana? Ini. 67. Ini apa? Koko, kalau kambing sama bangunan tu berapa, Ko? Kambing sama bangunan berapa tingginya? Aku tak tahu lah, kan kambing di Menyerak barang hari Minggu ni. Katanya dulu kau ndak tahu kerja dompeng. Memang ndak tahu ah? Tahu, oh, tahu. Ndak tahu, payah, apa orang payah bilang tahu. Kan, oh, ndak tahu. Kan nemu kerja bangunan kan? Nah. Oh, fokus di bangunan. Bangunan. Enak kuahnya nih. Mantap, mantap, mantap. Deh, oh ya. Oh ya, deh, cepat. Itu cerdas bos orangnya. Beda. Kalau saya ini udah puas, men, dari SMP saya kenal dia. Siapa? Itu, meh. Oh, Lemdan. Kerekong, bukan. Ni, Man. Ada? Siapa adalah ni? 食蕉啊，食蕉啊。 So ijit. Malah. Mana ijit ko? Siapa adalah ko? Ko. Wah, ni ko. Ko. Mau konten masanya okey, pada berdepek. Masanya ada berdepek. Eh, ijit.